Hai, Assalamualaikum. Bersama saya Puan Roisliha dalam kursus DKV 2023 Manufacturing Processes and Technology, masih dalam chapter yang kedua, about metal casting part 4. Okay. So, ini merupakan sambungan kepada perbincangan terdahulu, video terdahulu. Kali ini we will discuss about the types of the contemporary casting. Selain daripada sebelum ini kalian telah didedahkan dengan dalam video terdahulu kita telah didedahkan dengan die casting. So untuk hari ini kita akan tengok tentang centrifugal casting. Okay, what is called as a centrifugal casting? Centrifugal casting ini berlaku akibat daripada atau kita kata disebabkan oleh mold kita ataupun acuan kita is rotated, diputarkan pada kelajuan yang tinggi, so that dia akan menghasilkan satu centrifugal forces ataupun kita kata daya emparan, di mana daya tadi akan menyebabkan kita kata satu memberikan kita kata forces kepada molten metal, memberikan daya kepada molten metal diagihkan ke region-region ataupun ke kawasan-kawasan yang ada dalam die cavity. Dalam sand mold terdahulu kita dapati yang molten metal masuk ke dalam cavity menggunakan gravity flow, and dalam die casting pula kita akan ada bantuan daripada pneumatik, sama ada daripada pneumatik ataupun hidrolik, untuk memaksa molten metal masuk ke dalam cavity. Dan untuk centrifugal casting pula dia menggunakan rotation, rotation of the mold itu sendiri akan menyebabkan proses aliran masuk molten metal lebih mudah ke dalam kita punya cavity of acuan. Okay, there are three types of centrifugal casting, which is kita ada two centrifugal casting, semi-centrifugal casting, and the centrifuging casting. And those three akan menghasilkan perbezaan dari segi produknya. Okay, so if you look at here, in this kita kata table ini, dia membezakan di antara true, semi and centrifugal. Centrifuging. Okay, for the true centrifugal casting, it produce tubular parts yang ada rongga di dalamnya, seperti pipe, seperti tubes, bushing and gun barrel, kan, laras bagi senapang tu, and rings, and also rings. Okay, so di mana untuk menghasilkan this kind of the product, we have the what we call it mold, which is dia punya axis of rotation, biasanya dalam keadaan yang horizontal lah. Okay, untuk menghasilkan long atau kita kata part yang panjang lah, part yang panjang ataupun produk yang panjang, tubular part yang panjang. So kita axis of rotation tu biasanya horizontal lah, tetapi if we have the part yang what we call it axis of rotation dalam keadaan vertical, still can produce the tubular part, cuma kali ini it only offer kita kata length, short length lah, length yang pendek je. Okay, itu dari segi true centrifugal, which is for the tubular part of the true centrifugal casting, having that external dia cylindrical, internal pun cylindrical juga. Okay, so semi-centrifugal casting is a part sebahagian daripada true centrifugal casting itself, di mana the mold metal is made by the steel, iron graphite ataupun graphite, iron or graphite, di mana bagi iron graphite ini it was coated by the refractory lining in order untuk ensure that the mold boleh tahan lama lah, kalau tak nanti mold dia exposed to the molten metal yang kita kata mempunyai berkepanasan tinggi, dia akan menyebabkan mold life tu atau jangka hayat mold tu akan reduce lah. Okay, itu dari segi dia punya acuan. Meanwhile dari segi dia punya shape pula, untuk outside external still you can go for round, boleh juga octagonal, which is berbeza sikit dengan true centrifugal yang hanya offer for round shape saja, and hexagonal as a lah, di mana
those kita kata bentuk itu boleh kalau kita dalam keadaan yang mirror, simetri lah, so kalau kita lipat kita akan dapat macam mirror lah okey, tetapi dekat bahagian dalam still dalam keadaan yang kita kata round lah okey, round gitu. Okey, itu dari segi semi-centrifugal. Manakala untuk yang ketiga pula, centrifuging ini, dia masih menggunakan daya emparan di mana the more cavity of any shape are placed, cuma dia kata acuan dia tidak lagi letak di tengah-tengah. Acuan dia akan terletak dekat certain distance daripada center, daripada axis of rotation center tu ada satu jarak-jarak tertentu dia. And bila mana molten metal dituang di tengah-tengah tu, so because the mole itu rotate kan, berputar, so automatically dia akan distribute all the molten metal tu ke kawasan-kawasan yang bersekitar sekitar dia lah so selagi ada ruang tu dia gilah. Okay, so biasanya untuk this kind of acuan jenis centrifugal casting, walaupun menggunakan daya emparan ada rotation mole, tetapi because ada acuan itu bukan lagi terletak di tengah-tengah, acuan itu berada di certain distance daripada tengah tu kan, so dia boleh menghasilkan part dengan non-symmetrical parts. Macam itulah, so kita ada variety of shape. So kalau let's say that, boleh tak kalau kat kat hujung-hujung tu kita letak bentuk yang berbeza, tak ada masalah, tak ada isu tak ada masalah, tak perlu symmetry punya parts okey, itu dari segi example of three types of centrifugal casting. So you can see here, this is a true centrifugal casting punya figure, and kita juga ada semi centrifugal here and also centrifuging here lah. Okay, so if you look at here, kalau mungkin ada yang tertanya-tanya lah, bagaimana mole kita berputar? Is there any kind of a system yang digunakan? Ya, betul, kita menggunakan roller kat sini. Kita ada drive roller and also free roller. Free roller to support drive roller yang akan menentukan pergerakan, and also the mole over there driven by the drive roller. Okay, so menyebabkan mole kita berputar. Another roller used to kalau kita tengok kat sini, another roller ni adalah untuk support dalam. Okay, so bila molten metal dituang, bila mole kita berputar, so akan distribute all the molten metal into the cavity of the mole. Okay, yang ini pula centrifugal semi centrifugal casting. So it was casting dekat dia punya, so if you look at here, this is the castingnya lah. And then kemudiannya ia sporing daripada ladle masuk ke dalam pouring basin ni, and then kemudiannya dia akan pergi, bila dia berputar dia akan pergilah ke seluruhan kawasan ataupun cavity yang ada lah. So you tengok kat sini it was made macam ni, so dia akan menyebabkan atas ni semua berputar lah Okay, untuk yang ni pula, okay, the table was rotate over here at the bottom yang ni. Okay, so apa yang berlaku adalah apa saja dia pegang oleh table kat atas ini, okay, dan kat sini akan berputar. Jadi bila molten metal ini dituang di center ni, so dia akan memaksa kita punya molten metal ini pergi ataupun distribute ke kawasan yang ada rongga lain letak di sekeliling of the mole. Okay, macam gitulah untuk centrifugal. Okay, centrifugal again centrifugal nama centrifugal casting itu diberikan bersempena dengan mole yang berputar. Okay, jadi putaran mole itu menghasilkan centrifugal force yang boleh memaksa ada paksaan di situ akan memaksa molten metal itu memenuhi semua ruang cavity yang ada. Okey, berbanding dengan sand casting yang hanya memerlukan atau kita yang bergantung kepada gravity fluid, and also kalau die casting dia menggunakan pneumatic dan juga hydraulic. Okey, itu tentang centrifugal casting. Okay, now we go for the investment casting. Okay, investment casting is start from the perkataan investment itself. So investment ni adalah satu pelaburan. Okay, so kalau konsep of pelaburan ekonomi ni macam kita main saham lah So maknanya
kita akan ada certain yang kita laburkan in order untuk dapatkan pulangan ya. Okey, kali ini apa yang kita laburkan dalam kasus investment casting ni adalah dia punya pattern. Okey, so untuk investment casting, pattern bukan lagi dibuat daripada removable pattern. Siapa yang ingat, I think dalam terdahulu kita membincangkan dia are two types of pattern, removable pattern and also disposable pattern. So untuk yang investment casting kali ini, our pattern is made by the wax lilin ataupun polystyrene. Biasanya lilin ataupun polystyrene lah. Okey, di mana by heat nanti lilin and polystyrene tu boleh kita heating up. Bila kita panaskan, dia akan cair macam gitu je. Okey, mencair dan meninggalkan ruangan kosong yang akan diisi oleh molten metal kelak lah. So kita tak perlu ada effort untuk kita take off, make sure that all the pattern tu dah disingkirkan sebelum kita nak tuang molten metal. Maksudnya kita kena buat disassemble lah untuk kita make sure that there are cavity untuk kita gantikan dengan molten metal nanti So no need of that kan. Jadi nampak macam proses tu sedikit mudah lah dari segi handling the pattern. Cuma you need to create more pattern lah, bilangan pattern yang banyak untuk kita menghasilkan produk yang banyak lah Okay, so kalau kita tengok kat sini, investment is a slurry of refractory material that used to coat the pattern, those from the mold. The pattern is made by the wax or the plastic such as polystyrene. Yang kita tadi. Okay, nanti pattern tu kita akan coat kan, umpamanya siapa yang ada experience that kita menghasilkan satu berbola di mana dalam tu kita dah letak, actually it's made by the berbola yang dibuat daripada paper, recycle paper kan, which is kita tampal. Biasa kita buat macam ni kita ada balloon yang kita dah tiup untuk certain size, and then kemudiannya kita ambil bancuhan tepung ubi dengan air, and then kemudian kita celup paper, and then kita pun coat balloon tadi dengan paper tadi, and then kemudiannya untuk kita hasilkan those bola daripada paper tadi, and then kemudiannya at the end bila kita nak hasilkan bila dia dah keras, kita akan take off dia balloon tadi kan. Jadi balloon dah hilang, so kita akan dapat berbola yang dibuat daripada kertas. Macam gitu Okay, and also I think about dalam art of kita kata culinary kan, bagaimana dia orang nak menghasilkan what we call it, coklat, berbola coklat, so dia ada dia punya acuannya, so that dia akan dapat satu skin of the chocolate, and then kemudian kita dapat kita buat dua sided, and then kita what we call it, kita cantumkan, so kita dapat berbola of chocolate was there. Dia macam tu lah, dia ada coating kat situ lah Okay, so untuk yang investment casting ni, kita punya coating terdiri daripada slurry of refractory, is a gabungan of pasir and plaster of Paris. Plaster of Paris, for those yang tak tahu plaster of Paris tu apa dia. Plaster of Paris tu adalah plaster yang digunakan untuk kita buat balut, atau kita kata treatment untuk orang yang patah tangan atau patah kaki, patah tulang lah, yang nak simin, kita kata simin tu kan, benda yang sama lah, macam itulah lebih kurang Okay, so macam mana kita nak menghasilkan those pattern? First of all, you need to make sure that you ada acuan untuk pattern lah Bila kita dah ada acuan untuk pattern tu, kita akan inject kita punya lilin ataupun polystyrene ni ke dalam acuan tu tadi, and then kemudiannya biarkan kita punya lilin tadi mengeras mengikut acuan of pattern lah, acuan bagi pattern and then kita akan buat beberapa lah in order untuk kita dapatkan beberapa bilangan pattern lah. Okay, so next is so kemudiannya apa yang kita buat adalah, kalau ikutkan berdasar yang ni lah dari slide ini, dia menceritakan, so kita dah ada kita dah ada what we call it, pattern, and then kemudian kita akan pasang pada dia punya pattern tree. In the next slide nanti saya akan tunjukkan what is the pattern tree kan. So kita akan celup hole sekejap, celup hole sekejap. So in order berapa kali kita nak celup tu bergantung kepada ketebalan coating yang kita nak lah. And then actually kita ada two types of coating Satu is the coating with refractory,
And then kemudiannya lepas kita dah coating refractory, and then kita akan ada code nada lah, nanti kita akan tunjuk code macam mana kan. Okay, and then kemudian bila dah coated tu dah dry, so kita akan maksudnya dekat dalam tu still ada wax pattern, and then kat luar tu kita dah ada coating. Okay, and then kemudian kita akan heating up. Untuk kita tujuan heating up tu sebenarnya adalah untuk mengeraskan coatingnya kat luar tadi kan, coating kat luar tadi. Lebih kurang hours yang diambil lebih kurang 8 jam macam itulah dia punya temperature yang digunakan lebih kurang 90 hingga 175 degree C lah. Okay, and then kemudiannya kita dah dry for 8 hours, and then kita dah panaskan 90 hingga 175 jam sehingga 12 jam. At the same time, apa yang berlaku dia ada dua proses ya. Dalam tu awak perasan tak, kita ada telling you that you have the wax over there, wax dalam dia, dalam tak ada wax, kat luar ni ada pattern. Okay, bila kita heating up to 90 hingga 175, then you are playing with the wax, I do believe, and you pun mungkin boleh fikir that, oh automatically medan wax, medan lilin kan, medan bila dia kena 90 tu apa yang berlaku? So dia ni akan cair lah, tapi yang kat luar ni akan keras. So apa yang berlaku adalah yang ni cair, so dia meninggalkan ruang kosong. Yang luar ni coating tadi keras, so jadi casing lah. Okay, so now apa yang berlaku adalah okay, so dia ada ruang kosong yang ditinggalkan oleh wax yang remove tadi, yang terkeluar akibat daripada pemanasan tadi. Jadi bila yang luar ni makin keras, dia jadi umpama acuan lah. Okay, jadi what's that is you just pour the molten metal untuk menggantikan ruangan yang ditinggalkan oleh wax tadi. Jadi terhasillah you punya produk. Okay, macam mana you nak take off the product tak? Simple je, you just ketuk coating tadi, maka terkeluarlah you punya produk yang dihasilkan. Antara example of parts yang boleh dihasilkan adalah blades, gear, cams, or for value identification. Identification ni maksudnya yang berkaitan dengan gigi lah. I mean macam gigi palsu for example will made by this process. Okay, so kalau kita tengok kepada this is a figure lah investment casting yang menurut dia punya figure dia. First thing first, okay, kalau kita tengok yang pertama kali, yang first ni kan, gambar yang pertama is we are ejecting the wax. We are ejecting the wax ataupun the PS, polystyrene masuk ke dalam kita punya kita kata dye ataupun mold bagi kita punya pattern. Jadi memang purposely untuk buat pattern kita buat pattern untuk kita hasilkan pattern daripada wax ataupun daripada PS. Okay, bila dah dapat, dia dah keras tu, kita keluar lah, so dapatlah benda ini. Okay, kita akan buat few so that kita boleh pasang pada pattern tree ni. Apa pentingnya pasang pada pattern tree assembly ni, pattern tree ni, ni nama dia pattern tree Okay, pattern tree ni, so dalam pattern tree ni akan bertindak sebagai you punya sprue dan runner lah so dia ada sprue over here and then runner tepi-tepi ni. Maksudnya yang mendatar masuk ke dalam acuan tu gonna be runner, and yang tegak ni kita sebut sebagai dia punya sprue lah, in order untuk kita masukkan kita punya molten metal kelak. Okay, tapi yang ni tak siap lagi yang ni bear in mind that you sekarang ni you just pasang dia punya pattern of wax. Okay, bila dah siap pattern of wax ni, dah complete, dah satu ni dapat sempurna, then what's that? Kali ni baru kita buat slurry coating. Kalau tengok kat sini kita ada two types of coating slurry and stucco. Kenapa kena ada dua? Because of kita nak make sure that kita punya coating tadi, casing tu cukup keras supaya dia boleh support the molten metal yang akan dituangkan kelak lah. Okay, so kita akan celup a few times. Okay, kenapa nak celup a few times? Because of kita nak make sure that kita dapat satu thickness yang cukup kuat untuk support kita punya semasa proses penuangan molten masuk ke dalam kita punya pattern tree nanti. Okay, dah buat slurry. Slurry ni is a combination of the kita kata bancuhan pasir. Kalau setakat pasir saja tak jadi macam ni pasir bersama dengan binder lah pasir bersama dengan binder. Stucco ni pula sama juga, cuma dia ni lebih kuat. Macam gitu so you ada dua coating dua coating in order to support the semasa proses penuangan metal tadi. Okay, bila kita dah dapat dah
dua ni, apa yang kita buat adalah kita dry. So yang dry tadi kita akan spend lebih kurang 8 jam in order untuk kita drykan dia. Sebelum kita nak dry tu supaya kita boleh remove all the wet lah sebelum kita remove all the wet. At the same time kita nak keraskan lah sebelum kita panaskan. Kita heating up dalam furnace sekitar 90 hingga 175 darjah Celsius. Pada semasa proses pemanasan ini ada dua benda yang berlaku. Satu is coating dekat luar getting keras sebab sifat dia macam gitu. Okay, sifat dia kat luar ni, binder ni, dia bila dipanaskan dia lagi keras. Macam gitu. Tetapi dekat dalam tu, dekat dalam ingat tadi, awal-awal tadi kita kata dalam dia adalah wax pattern kan. Wax pula dia tak tahan kepada kepada heat. Okay. Jadi apa yang berlaku bila diberi teredah kepada persekitaran suhu 90 hingga 175. Okay. The pattern over here yang ada dekat dalam ni, dia pun akan lebur lah So dia lebur. Bila dia lebur, so apa yang berlaku adalah umpama you ada satu casing kosong, yang cover dekat dalam dia kosong. Okay. Masa ni lah kita akan tuangkan kita punya molten metal. Jadi molten metal kita akan mengisi ruangan yang ditinggalkan oleh wax tadi. Sebab itulah wax, kalau back to first slide saya, kita ada lost wax atau kita disposable punya pattern, di mana sebab tu dia sebut sebagai investment, because of you are invest you punya wax in order untuk you dapatkan you punya part. Macam gitu. Okay. So jadi bila dah tuang kita punya what we call it, pada next slide kita dah tuang, yang ni dah keluar, wax kita dah keluar, dan kemudian kita tuang kita punya molten metal. Okay, apa yang berlaku dekat luar ni is dia punya coating. Okay, dekat luar ni is dia punya coating. So kita nak ambil yang dalam. So macam mana kita nak buat? You just shake it out ataupun kita akan pecahkan dia lah. So kita akan ketuk kita punya coating dekat luar ni. Akhirnya terhasil lah kita punya part. Okay, di mana terhasil daripada molten metal yang dah solidified dekat dalam ni. So kita akan take off daripada kita punya pattern tadi. Maka this is kita punya casting part. So you look at here, you can get dua. Satu isi punya pattern which is made from the wax tadi. Ini just recall balik lah. Yang ni adalah bentuk you punya cast part yang telah dihasilkan menggunakan kaedah investment casting ini. Exactly like you punya wax pattern tadi. Sebab tu dia sebut sebagai investment, because of you are laburkan sesuatu untuk awak dapat hasil yang lebih baik. Okay, itu tentang investment casting. Okay, now we talk about the shell mold. Okay, nama dah kata shell. Shell ni kita kata cengkerang lah. Okay, sifat of shell ini adalah berkulit nipis. Betul tak? Berkulit nipis. Tak ada pula shell tebal sampai pelik tu kan, tak ada. Biasanya shell tu dia berdinding nipis. Berdinding nipis. Jadi sebab tu dia disebut sebagai shell mold casting, because of dalam casting kali ini dia membincangkan tentang bagaimana kita nak hasilkan cast part ataupun produk yang mempunyai dinding yang nipis. Okay, so apa yang kita ada kat sini adalah the mold. Mold yang kita akan hasilkan mempunyai, atau kita boleh offer untuk menghasilkan untuk produce the wall thickness sebab 0.3 hingga 0.6 mm. Okay, siapa yang masih ingat dalam metrology, you have been taught that about kita kata the accuracy of the kita punya micrometer is 0.01 I mean that 0.01 mm. So kalau you so this one is lebih kepada kalau you menggunakan vernier caliper dengan accuracy 0.1 mm, so the maximum thickness the maximum tu 0.6 saja, tak sampai pun 1 mm. Okay, tak sampai 1 mm je, 0.6 saja, from 0.3 to 0.6. So you can imagine dia sangat nipis sebenarnya. Okay, so kali ini
kita menggunakan binder, pasir bersama dengan resin. Pasir bersama dengan resin. So, kalau you guys tanya, resin ni daripada kumpulan apa, material jenis apa? Dia adalah polimer ya. So, jadi pasir kita akan campur dengan polimer. Okey, resin ni special sikit. Dalam suhu bilik macam ni, dia dalam keadaan liquid. Bila you panaskan, dia akan jadi what we call it, bila you panas and you dry, dia akan jadi keras. So dia akan jadi kita kata akan compactkan and lekatkan kita punya pasir ni lah. Okay, and pasir yang digunakan obviously bukan pasir natural lah. Biasa kita guna silica, dried silica sand, which is pasir-pasir halus lah. Okay, so apakah produk yang dihasilkan daripada kaedah ini? So kita boleh menghasilkan gear housing, bukan dus gear ya, gear housing, housing bagi gear, cylinder head, blade bagi turbin ataupun jet aircraft. Okay, blade dia punya kipas tu, and connecting rod. Okay, connecting rod. And kalau tengok kat sini, telling us that the product can be produced having a precision in dia punya dimensioning. Okay, precision maksudnya sangat nipis and precise. Kita boleh dapat yang macam itu. Okay, this is the process. Okay, I will tell you from here. Okay, starting we have got the pasir, sand, and dry pasir, bukan yang pasir yang ada, yang wet dan sebagainya. And kemudian kita akan campur dengan phenyl formaldehyde resin. Resin lah, sekatan mudahnya adalah resin. Okay, kita akan letak dalam dump box. Okay, dalam next slide kita akan tengok what is dump box. Nanti saya akan record balik. So dalam dump box ni kita akan letak dia punya pasir campur dengan resin tadi. So apa yang berlaku is actually pasir dengan resin tadi dia dah di mix lah, mix them well lah. Nanti kan tak sebati pula kan. Jadi kita dah mix them well. And then kemudiannya we got the pattern. Okay, macam biasalah kita letak pattern. Okay, so nak letak pattern tu kat mana? Okay, pattern yang telah dipanaskan selebih kurang 175 hingga 370 darjah Celsius tadi, kita akan spraykan dengan silikon. Biasanya silikon ni kita untuk gam lah. Okay, kita akan spray dengan silikon supaya dia tak melekat, supaya licin sikit lah. Okay, actually silikon digunakan untuk kita senang take off. Senang take off senang take off apa saja yang melekat dekat atas dia. Sorry, bukan gam dia bertindak untuk melicinkan lah, bertindak sebagai pelincin, so that nanti dia senang untuk kita take off daripada apa saja yang melekat ke atasnya kelak. Okay. Okay, so apa yang berlaku adalah kita ada dump box. Dekat atas tu kita tutup dengan kita punya pattern, metal pattern yang ni metal pattern. Tapi metal pattern ni bukan metal pattern yang biasa yang telah kita panaskan dalam furnace sekitar 175 hingga 375. Lepas keluar daripada furnace tu, kita pun spray dengan silikon and then kita letak atas dump box tadi. Okay, kemudiannya ingat ya, dalam dump box tadi, dalam dump box tu kita ada mix of the pasir and the resin yang telah mix well. And then kemudian kita rotatekan dump box. Bila kita rotate nampak apa yang berlaku, pasir dan juga resin tadi akan melekat, akan jatuh lah atas kita punya metal pattern. Sebab metal pattern ni umpama kita punya penutup. Penutup kan dia akan jatuh atas penutup tu kan. Okay, so dia akan melekat kat atas penutup. Hold dia maksudnya kita tunggu je lebih kurang dalam 15 ke 30 second and then kita kata rotate balik. Tadi kita dah rotate upside down and then kita rotate kepada kedudukan asalnya semula. Okay, so apa yang berlaku sebenarnya? Okay, so apa yang berlaku adalah, ingat satu perkara, yang you punya pattern panas, baru keluar daripada oven dengan suhu 175 hingga 330 darjah Celsius, and then dalam you punya dump box pula ada resin. Okay, mungkinlah pasir tu tak adalah apa memberikan kesan, tetapi bila ada resin, dia akan menyebabkan those resin bertindak sebagai binder. Okay, dia bertindak sebagai pelekat. Jadi bila mana pasir tadi yang telah di-coated dengan resin tadi, so bila dia kena je benda panas tu, dia terus melekat dekat situ. So dia holding there lah. Okay, so apa yang berlaku adalah umpamanya, okay, katakan ini adalah you punya pattern. So dekat atas ni ada satu lagi layer, okay, yang terhasil akibat daripada
pasir yang jatuh dekat atas dia tadi. Okey, pasir dan juga resin yang atas yang jatuh tadi. Dan ingat tadi resin awak telah panas. So apa berlaku adalah dia akan melekat terus lah. Dia create macam satu layer. Surface kat atas tu. Okey, and then kemudiannya dah jadi macam itu, you akan take off this layer. Kita take off this layer, and then kemudiannya kita akan put in the oven sekejap, lebih kurang dalam setengah minit, 30 saat hingga 1 minit, hanya untuk mengeraskan the resin, untuk cure the resin, untuk rawat resin tu so that dia lagi keras. And then kemudiannya kita akan build in the ejector pin. Okay, kita akan pasang ejector pin pada kita punya what we call it, kita punya pattern tadi, so that kita ada satu sistem mekanisme untuk kita tolak nanti keluar senang macam itulah. Okay, and then kemudiannya kita ada satu kita panggil box special nanti, flash atau flash special, di mana kita akan pasang kita punya pattern yang kita dah hasilkan di sini, pasang, dan kemudiannya ikutlah berapa banyak what we call it, keping yang nak dihasilkan kelak. And then kemudiannya apa yang berlaku adalah the second half, two half of the meat in the middle are bond together in the preparation for pouring. Okay, so kita akan pasang, and then kemudiannya dah cukup hasilnya, kita akan tuangkanlah dengan kita punya molten metal. Okay, once kita tuang molten metal tadi, so apa yang berlaku? So kat dalam tu dia ada molten metal solidified pattern, molten metal solidified pattern, cakap gitulah. And then so kita akan take off from the flask. So kita akan pecahkan kita punya pattern, and then terhasillah part yang nak dihasilkan. So finish the product. Okay, so kalau dari segi gambar aja, kita tengok kepada next slide. So here, kalau macam slide ni nampak macam simple je kan? Sebab tapi dia punya penerangan dekat tadi lah. Okay, at the first thing kita akan campur pasir dengan kita punya resin. So kita akan mix lah. Kita akan campur dalam mixer. This is the dump box yang saya explain tadi. This is the pattern. Pattern biasa buat daripada keluli. Dia buat daripada keluli. Logam lah yang telah di spray dengan silikon. Dah panaskan, dah panas, kita spray dengan silikon, baru kita tutup kita punya dump box. So kita upside down the dump box, so that pattern kita punya campuran pasir dan juga resin yang ada dalam ni akan jatuh ke atas kita punya pattern. Okay, bila dah jadi macam gitu, so kita akan take off. So kita ada kat sini, kita ada pattern bersama dengan lapisan pasir dan juga resin tadi. And then kita take off lah, kita tolak keluar ejector pin, so untuk kita dapat sekeping. And then kita akan prepare lagi lah. Okay, kita akan prepare lagi, buat lagi for the next pattern. And then yang pattern yang dah hasilkan tadi, kita tak selesai kat situ, kita akan masukkan dalam oven dalam 30 ke 1 minit, 30 saat ke 1 minit in order untuk kita curekan dia. So when you dapat beberapa several half ni, and then kemudian kita alignkan dalam kita punya supported box ni, flask ni, and then kemudiannya so kita akan tuangkan kita punya molten metal ke dalam supported kita kata acuan ini, and kemudian end up kita akan take off the support ni, dinding ni kat luar ni, and kita akan pecahkan in order untuk kita dapatkan those hard wall thickness yang kita nak. Macam kita lain yang dibuat daripada casting tadi, metal casting tadi lah. Okay, so that is called as a shell mold. Sebab dia pakai shell mold, sebab lagi rapat awak susun ni, maka lagi nipis lah metal dinding yang dihasilkan, dinding what we call it, dinding part yang bakal dihasilkan. Dan ingat yang dalam shell mold dia offer you 0.3 mm until 0.6 mm. Okay, so advantages of this shell mold, kalau tengok kat sini, yes, you boleh menghasilkan high quality finish casting, so tak perlu nak kita what we call it, bagi additional finishing operation. Dah selesai. Dari segi staff ataupun dari segi operator, tak perlu ke high skill operator, high skill workers, just a low skill. Sebab kalau you tengok tak susah mana pun bila untuk processing pemprosesan of casting shell mold casting itu sendiri, tak perlu high skill. Tapi kalau nak hasilkan pattern tadi, ya perlukan high skill, because of the particular person tu mesti tahu handle machine lah, sebab dia nak machinekan those pattern. Itulah yang punya area, which is before lah, process before. Yes, you can create the complete shape,
part dengan labor cost yang rendah and low cost for the whole of the processing. Okay, and you can get the accuracy because of dia kata this offer precision, menghasilkan precision part. Yes, accuracy kalau tengok kat sini you can get about 0.25 mm from small size to medium size of part, and large and many types of casting can be made by the Shelmore casting. But somehow, okay, kat sini lah issue dia, pattern. Cuma kadang-kadang ada setengah industri dia tak buat pattern tu. Okay, so dia just hire resources the pattern. I mean that bila kita sebut resources tu maksudnya lantik third party untuk menghasilkan those pattern. So dia bayarlah harga pattern tu. Tapi ingat, sebab pattern ni kita boleh guna berulang kali. Jadi satu kalau dia tak nak kita kata spend capital cost ataupun spend too much on the pembelian mesin untuk menghasilkan pattern, so dia outsource je lah. Okay, dia outsource. Kalau in order untuk dalam manufacturing sekarang, memang kita kita sangat menggalakkan outsourcing, because of outsourcing ini akan kita kata mengurangkan risiko of kerugian. Kerugian dari segi mesin rosak ke, kerugian dari segi productivity rendah dan sebagainya lah. Okay, jadi kita outsource the pattern boleh. Jadi advantages of require metal pattern ni mungkin dari segi costing nak beli pattern je lah. Kalau dari segi kalau kita buat ya dia akan jadi costly lah. Okay, expensive equipment for making and heating the mold. Yang ni furnace yang digunakan lah. So kalau kita tengok tadi ada satu furnace tu, in order untuk kita cure the pattern, you masukkan dalam 30 hingga 1 minit kan. So memang kena proses tu kena jaga tu lah supaya tak overheat. Sebab kalau kita overheat tu kita takut resin tadi musnah pula resin tu boleh musnah kalau overheat. So kita nak cure je tak sampai overheat. Macam gitu Okay, so dari segi costing untuk penghasilan pattern mahal, and then alat untuk furnace pun agak sedikit mahal Okay, itu disadvantages. Last but not least, ada lagi dua, continuous casting and the slash casting. Okay, once you talk about this continuous casting, what? Continuous, maksudnya berterusan. Jadi actually dia reflect to the part yang dihasilkan ataupun produk yang dihasilkan. In this case, in this types of the casting, dia offer untuk menghasilkan long cylinder produk, long cylindrical produk, maksudnya produk yang panjang-panjang macam gitu Okay, so kita tak payah buang masa kat sini. So kita terus kepada dia punya proses kerja je. Okay, at the first place, okay, sebelum awak pergi kepada gambar rajah, kita tengok dia punya step by step. Okay, at the first place, molten metal is poured into tun dish. Okay, sekejap lagi kita akan tengok gambar rajah dia, what is tun dish. Okay, bila dah tuang atas tun dish dia, so molten metal ni akan travel through water cooled mold. Okay, maksudnya dia akan lalu dekat satu area untuk penyejukan. Mungkin ada yang tertanya, alamak Meli, kalau dia sejuk awal, so what will happen, nanti dia tak masuklah dalam cavity. So don't worry, because of dia tidak mempunyai acuan yang complicated. Acuan dia very simple acuan, because of kita pun nak menghasilkan bentuk yang simple je, tak complicated macam yang terdahulu lah, macam kita bincangkan dalam die casting ke dalam centrifugal casting kan. Tapi kita nak sifat kita kata sifat chevening yang ada tu, which is chevening tu maksudnya dia dalam keadaan yang panas tetapi dia ada sifat plastik. Plastik ni bermaksud, kau mesti ada yang confused, tadi cakap pasal molten metal, dah kenapa pula tiba-tiba dia pergi kepada plastik pula. Okay, di sini ingat di sini plastik bukan noun, bukan benda. Okay, dia adalah sifat bersifat seperti plastik, bukan plastik. Molten metal is still molten metal, is still metal. Tiada dia tiba-tiba masuk dalam ni tiba-tiba tukar plastik. No, it's wrong. Kalau itu pahaman awak, itu salah. Bear in mind that bukannya metal bertukar kepada plastik, tetapi metal kita bersifat plastik, di mana
dia mudah untuk dibentuk tanpa kembali kepada keadaan asalnya, iaitu mungkin tak kembali kepada molten, dia akan jadi and then in this condition, dalam keadaan yang plastik ini dia allow and offer untuk mudah proses pembentukan tu jadi mudah, macam gitu. And kemudiannya dia akan continuously sehinggalah kita potong kepada saiz ataupun length yang kita nak, macam gitulah. Okay, so habis dekat dia punya SOP, now we go for the ataupun working principle dia. Now we go for dia punya gambar rajah. Ini mesti berkatakan tandish tadi. This is a ladder yang kita, alat yang di mana kita nak cedok kita punya molten metal from the furnace dekat luar sana ataupun dekat tempat lain. And then kemudiannya kita akan bawa kita punya ladder ni pergi ke tandish ni. Okay, bila dia tuang dalam tandish ni, okay, awak nampak tak bahagian yang saya tunjuk ni kan? Okay, bahagian ni nampak macam simple je kan? No, ni gambar rajah simple je. Kita akan pergi gambar rajah yang lebih complicated. Okay, so dekat sini adanya cooling chamber, kawasan yang disejukkan. Okay, so bila panas bertemu dengan sejuk, apa jadi? Dia akan solidify lah, dia trying hard untuk daripada molten metal tu dia bertukar, dia maksudnya getting solid lah, tapi tak fully hard. Okay, so dia akan turun. So kalau tengok dia turun secara gravity, gravity flow. Dia ada such thing of pneumatic ke hidrolik akan memaksa dia keluar, tak. Dia akan turun properly as kita kata satu logam yang bersifat plastik lembut macam gitu. And then kemudian dia roller system of roller here yang dia akan go through the roller, and this roller akan kita kata arahkan ke mana dia nak pergi. So dia turun sebagai vertical. So bila ada combination of roller ni akan arahkan dia untuk kita kata bertukar kepada keadaan horizontal. And then so kalau tengok kan dia support kat bahagian bawah, so that dia turun lembut-lembut macam ni. Okay, jadi horizontal, and kemudiannya dekat sini kita ada mix of roller atas dan bawah, hanya untuk straightening dia balik, untuk kita kita kata nak bagi dia uniformly kita leveling balik, so dia dapat rata. And then kemudiannya dia akan through a cutting device. Okay, kat sini so dia keluar dalam length yang berapa banyak yang kita nak, and then sampai that length, particular length, so kita boleh potong. So dia akan continuously, sebab tu dia kata proses ini disebut sebagai continuous casting, because the flow of the molten metal continuously turun melalui cooling chamber, sehinggalah those mechanism of roller yang akan menukar daripada vertical kepada horizontal, sehinggalah kita dapat length yang kita nak sebelum kita cut it down. Okay, so they called as a continuous casting. So kalau you nak hasilkan sheet metal, boleh kat sini you nak hasilkan kita kata long bar ke, so you can produce from here. Okay, antara option yang ada. Tadi kan saya kata nampak macam relax je cooling chamber kan? Tak. Okay, this is the example of cooling chamber lah. So actually apa yang berlaku dekat dalam cooling chamber dia macam gini lah. So dia X-ray receiver, dia transmitter, molten metal yang turun. So ada air gap, ada pinch roll, ada dia punya oxygen lens untuk casting dan sebagainya. This is the mechanism lah yang typically happen to the continuous casting. Okay, so bagus tentang continuous casting ni adalah because dia continuous, so dia akan elakkan piping. For dia yang tanya piping tu macam mana ataupun sputter, so maksudnya tak adalah dia sangkut-sangkut ataupun dekat hujung tu you akan nampak macam meruncing kan, tak ada, dia sampai hilang lah, sebab dia keep kita keep supply those kita kata keep supply those material kan. Okay, yang keduanya adalah cost, energy and scrap are reduced. Everything molten convert into product. Yang masuk sebagai molten tu akan 100% convert into product. And then kemudiannya bila you bermain dengan molten metal, then you will improve dia punya properties, and also bila dia digelik kan, because there are series of the roller over there tadi kan untuk straightening dan sebagainya. Any kind of the kita kata imperfection surface and also can be overcome
semasa proses of rolling tadi, and also semasa proses of pemanasan, heating tadi, dia akan by key composition of chemical composition, so that it can kita akan remove all the impurities, benda yang tidak diperlukan, and dia kekalkan atau meninggalkan bahan-bahan atau kita kata hasil kualiti produk yang berkualiti. Macam itulah Okay, so last but not least dari segi types adalah slush casting. Slush ni macam kita buat berbola coklat. Berbola coklat So kita ada casing coklat macam kalau you tengok dalam cerita ataupun program MasterChef, you akan nampak how creative they are untuk menghasilkan berbola daripada kita kata coklat. Bukan yang pepejal tu, tapi yang ada casing tu, yang which is kita ada two side, and then kita combine, kita dalam tu kosong kan, you can isi macam-macam lah dalam tu kan. Ikutlah kalau dalam Australia punya MasterChef memang dia very kreatif lah untuk masukkan those this particular food kan. Okay. But here kita nak hasilkan in this casting, slush casting ini actually dia menghasilkan such as patung, dia menghasilkan, you tengok kan, dia boleh menghasilkan kita kata toys, dia boleh menghasilkan trophy. You look at the trophy kan, dalam tak berapa cantik trofi tu, tetapi dekat dia punya exterior kan, kat luar tu kan, you akan nampak macam wah, sangat cantik dari segi dia punya hasil seninya, all the particular tu kan. Begitu juga dengan patung. Kalau you tengok patung, satu anak patung tu kan, dekat skin luar nampak cantik, dekat dalam tu you akan nampak otik dia ada bahagian yang nipis, ada bahagian yang tak rata dan sebagainya. Because of in slush casting memang dia offer skin exterior yang bombastic, tetapi interior tak ada masalah. But somehow who cares, because of kalau patung for example dalam, tak kisahlah macam mana pun kan, sebab bagi kita dalam tu tak ada isu, kita nak luar. Begitu dengan trofi, begitu trofi dekat luar yang jadi isu dekat dalam tu, kalau dia bergerutu pun tak ada masalah kan, because of it menjadi satu perkara yang diperlukan dalam spec of the product yang nak dihasilkan kan. And this process dia kata inexpensive, dia kata tak mahal lah proses yang kita consider sebagai kalau kita compare dalam semua jenis casting. Proses ni proses yang agak murah, tetapi dari segi application dia limited, because macam saya kata tadi, dia hanya memberi fokus kepada exterior design saja, appearance instead of interior. Macam gitu Biasanya kalau kita hasilkan produk ni, kita nak semua sekali bagus kan. Tapi in this case bila mana interior tu tak ada issue, so you can choose the process. So if you look at here, this is the kita punya acuan yang ni kita punya acuan. Ini adalah riser which is can supply the molten metal when necessary. So we can hold, bila kita panaskan dia, we can hold the molten metal kat sini temporary untuk kita dapatkan those skin. So bila kita dah percaya ada skin yang terbentuk elok, so kita akan empty kan, kita akan kosong kan. So yang ni kita akan take off kan dia punya molten metal, so that kita dapat create dia punya skin saja. Because of in this last casting memang dia offer untuk menghasilkan satu produk yang ada skin di mana luar dia cantik, dalam dia biasa-biasa saja. Itu adalah slush casting. Okey, maka habislah tentang jenis-jenis casting. You are learn from the sand casting, which is conventional casting, and also contemporary casting yang terdiri daripada die casting, centrifugal casting, investment casting, low sweat casting, call juga sebagai investment. Kita shell mold casting, and also kita ada continuous and slush casting lah. Yang last tadi kita tengok slush casting. Now what is the
kita kata design consideration need to be kita kata considered while you do the casting. Okay, macam biasa, it start dengan geometry. Make sure that simplify the geometry. Maksudnya kalau boleh jangan pergi complicated. Okay, kita permudahkan dia punya bentuk dia. Okay, simplifying part design will improve dia punya castability. Maksudnya lagi mudah bentuknya, lagi kuat dia punya casting part yang dihasilkan. Kalau those complexity is necessary, then tak boleh nak kata apalah. Tetapi kalau those complexity tu kita boleh satu benda yang unnecessary, yang tak perlu pun tak apa, so reducekan dia so that kita boleh hasilkan ataupun kita simplify this design. Kalau core is something yang kita kata tak perlu ada, so kita remove the core. Kalau ada then baru kita buat. Kalau perlu baru kita buat. Macam itulah. Sebab apa? Sebab kita nak improve the strength. Itu yang pertama. Yang kedua, macam machining jugalah, macam MRP juga. Dia kalau boleh avoid the sharp corner. So maksudnya kalau kita nak buat corner juga macam mana? Kita replace dengan daripada sharp corner, instead of sharp corner, we go for the fillet. Dekat ujung tu kita ada curvature sikit. Sebab kita nak memudahkan proses of kita take off from the mold nanti kan. Okay, untuk kita avoid those hot tearing, terkoyak semasa kita nak take off part from the mold. Yang ketiga, make sure that kita ada machining allowance lah. Even though dikatakan bahawasanya cast part ini tidak memerlukan finishing operation, somehow bear in mind that logam itu mengembang apabila panas, mengecut apabila dia sejuk. What if dia mengecut? Macam itu kan. Jadi so kalau kita ada extra, kita membuat what we call bigger than, kita buat dia bigger daripada dia punya size asalnya, besar sikit. So at least kalau dia mengecut pun masih dalam range boleh digunakan. Kalau kita buat betul-betul exactly, kita takut nanti bila dia mengecut keluar daripada take off from the mold, kita dapati yang bahawasanya part yang dah solidified tu dia ada berlakunya pengecutan. So which is under part ataupun kita kata undersize daripada design yang kita nak. So apa ke option yang kita ada? Terpaksa remap balik lah, remap balik. Kena buat semula. Itulah sikit machining allowance. Okay. So with the machining allowance allow us untuk kita buat sedikit pemotongan, kita kata adjustment lah when necessary. Okay, hot tearing ni macam mana kita nak prevent hot tearing ni? I mean that terkoyak semasa proses of keluar ni. Okay, kalau dekat sand casting ni, sand casting yang di mana mold dia kita pecahkan okay. Tak ada masalah sangat sebab kita boleh pecahkan dia. Tapi kalau permanent mold ni, dia kata jangan biar dia sejuk sangat. Okay, tak boleh keluar dalam keadaan dia terlampau panas, takut nanti dia tak betul-betul menggeras. Tetapi tidak boleh juga dikeluarkan dalam keadaan dia terlampau sejuk. Takut nanti dia dua-dua mold dan juga kita punya molded part ni dah kecut dua-dua, jadi dia fit kat dalam tu. Jadi susah kita nak take off kan. Macam itulah. Okay, and also kita tengok next slide. Okay, section thickness. Dari segi thickness, kalau boleh kita uniformkan. Okay, uniform tu maksudnya ketebalan tu, section ni kalau dia kata ketebalan dia 1 cm, yang lain-lain pun mengikut 1 cm. Jangan pula ada 1 cm, yang ini nak 3 cm, yang ini nak 5 cm. So you akan dapati yang proses solidification tu akan berlaku secara tidak sekata. Sebab obviously yang nipis akan solidified dulu, so dia akan sejuk dulu, manakala yang tebal yang 5 cm 5 mm lah
Okay, 1mm, yang 5mm tadi akan ambil masa untuk dia solidify secara total kan. Jadi so dia akan menyebabkan kita kata instability dari segi dia punya proses solidification. Jadi yang kita takut nanti akan, kalau terlampau tebal, akan ada kawasan ataupun bahagian dalam tu yang mengalami hotspot. Hotspot tu bermaksud dia tak menyejuk lagi, dia tipu sikit. Dekat luar tu kita rasa macam dah sejuk. Dekat kan dia ada, jadi bila dia ada thickness, so mungkin bahagian dalam ni, yang dalam ni bahagian yang kat tengah-tengah ni masih hotspot, masih sejuk, dekat luar je keras. Jadi bila kita take off tu kita takut dia ada kita kata ada deteriorate lah, ada hairutan yang menyebabkan kita kata kecacatan pada kita punya surfaces tersebut. Okay, and also in order untuk memudahkan proses of the removal from for pattern, pastikan kita ada draft. Okay, draft ni sedikit kita kata angle. Kalau kita tengok kat sini, untuk sand casting ni angle dia tak perlu besar, 1 degree sudah cukup, because of untuk sand casting ni kita akan remove the way kita akan take off part adalah dengan kita pecahkan dia punya acuan kan. Tetapi untuk yang permanent mold such as die casting for example kan, so make sure that you add on the draft, design the draft lebih kurang dalam 2 degree ke 3 degree in order untuk kita memudahkan proses of removal the pattern and also memudahkan proses removal of the part. Okay, so dari segi draft. Okay, so as conclusion, so today I will do the conclusion sepanjang chapter 2 metal casting from the part 1 sampailah part terakhir ini. So at the end of the lesson you sudah study tentang fundamental of metal casting, dari segi dia punya desainnya, dari segi dia punya what we call it, the sand casting design, part of the sand casting kan, what is the sand mold, what kind of mold yang dihasilkan, apa itu core, bagaimana kita nak pasang core, and then kemudiannya also you are exposed to the advantages of metal casting, what made the metal casting still relevant till today, and what makes this metal casting ini what we call it still competitive, okay, still relevant and competitive till today, okay, till now, right? Okay, sehingga sekarang ini even though kita ada banyak lagi proses-proses baru yang telah diperkenalkan Okay, itu yang kedua. And also because of dia bagi kita list of the kita kata furnace, so you are also exposed to the consideration factor need to be considered in kita memilih, untuk kita memilih furnace yang ada lah. Antaranya kita bincangkan adalah capacity dia, atmosphere control dia, superheating, dari segi environmental effect kan, tu antaranya lain. Okay, and selain daripada sand casting, you are exposed to the two classification of casting. Satu is a conventional one which is sand casting lah, and satu adalah kita kata contemporary casting, such as die casting, investment casting, kita ada centrifugal, dan yang latest kita belajar, yang terakhir kita belajar dia adalah slice casting, di mana setiap satunya ada pro and con masing-masing, ada dia punya principle masing-masing, which is the general principle tetap melt the metal, pour into mold, resolidify and remove from the mold. Okay, so describe sand casting yang ada gambar raja banyak tu. So apa yang kita buat daripada first sampailah kita dapat hasil of the product daripada sand casting itself. And yes, permanent mold yang tadi itulah jenis-jenis permanent mold yang you dah belajar. Last but not least is the factor need to be considered in designing designing for the casting, termasuk draft, simplify the geometry, avoid the section thickness, and a few lagi kan. So itu antara benda yang you guys dah yang telah dibincangkan, yang kita dah bincangkan dalam video daripada part 1 hingga part 4 bagi metal casting. So till here
Ini antara example of kita kata question, but somehow it's okay. I will give you another question in order untuk kita discuss about the part 4. Okay, soalan tu akan menyusul kemudian lah. Okay, so I think to share, see you in the next video. Okay, bye.